Sayğılı seyircilerimiz, mennen beraberlikte çoqtan-çoq qırımtatar halqınıñ parlaq yıldızları keldi, çünki kerçekten de bugün acayip bir kontsert olacaq. Ürmetli musafirler, em de aslında bugünki kün aqqında da bir qaç laf qoşmağa ister edik. Tarihiy kün aqqında dep ayttıq ve nafile degil, çünki Qırımda ilk sefer ötkerilgen Halq yarmalığına da alğışlarımıznı bağışlayıq. Aslında ötkerilgen merasim pek kerekli em de daima olacaqtır. Er şey bu Qara deñiz Production tarafından canlı yayın ötkerile. Elbette, YouTube saifelerimizde, yani QTVde onı seyir ete bilesiñiz. Bu, ğaliba, malümat kelmegenlerge. Onıñ içün tez-tez telefon açıp aytıñız, QTVni mıtlaqqa qoysınlar. Ve mına sen Qara deñiz Production aqqında ayttıñ. Ebet. Aslında Qara deñiz Production studiyasınıñ bir sıra böyle ğurur duyğan proyektleri bar. Ebet. Olardan birisi, elbette ki, Canlı ses yarışı. Ve tamam bu aqta tekaran laf etmege ister edik. Aslında ne laf etmege, bunı seyir etmege kerek. Canlı ses 2019 yarışınıñ ğalibini bu yerge birinci olaraq davet etemiz, em de büyük zevq ile bunı yapamız. Keliñiz, alğışlayıq! Timur Fahriyev bugün biznen beraber. Qarşılaymız. Ay, obana, obana, berme qızın çobana. Ay, obana, obana, berme qızın çobana. Bersen qızın çobana, Olur da başı tobana. Bersen qızın çobana, Olur da başı tobana. Çontek tonımını cırmacı canay, Boyunını burıp turmacı canay, Boyunını burıp yar köysen canay, Bolmaz onıñ quvançı canay, Boyunında burıp yar suysen canay, Bolmaz onıñ quvançı canay. Ayday-day! Aydınız yaşları boynaya, Malı soymaya. Aydınız da yaşlar boynaya, Malı soymaya. Malı soymaqtan qaytqan soñ oynamaya. Malı soymaqtan qaytqan soñ oynamaya. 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 Oldı olacaq, quruldı ocaq. Bugün bizim ailede bayram olacaq, Abiltar qalaycı, cepke dalaycı, Abiltar saba odunacı, aqşam kelici, Abiltar qalaycı, cepke dalaycı, Abiltar saba oduncı, aman aqşam kelici. Oldı olacaq, quruldı ocaq, Bugün bizim ailede bayram olacaq. Oldı olacaq, ocaq qurulacaq, Bugün bizim ailede. Bugün bizim ailede Rampal-timpal, rampal-pal-timpal, Rumpal-pal, rampalı-timpal, Bugün bizim ailede bayram olacaq. Timur Fahriyev, sayğılı seyircilerimiz, maşalla! Vah, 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 şimdi sananıñ artında et qızartacaqmız, dep ayta balalar. Ay-ay-ay-ay-ay! İşte bu yigit Canlı ses 2019 senesiniñ ğalibi edi. Aferin, bravo oña! Timur Fahriyevke daa bir kere alğışlar. Öyle istidatlı yıldızlarımız bar. Eger de aramızda öyle Balaçıqlar bar olsa, demek, kelecegimiz mıtlaq parlaq olmaq kerektir, Sevilâ. Elbette ki, ve yıl-yıldan aynı Canlı ses yarışı yüksek ve parlaq seviyede keçe ve biz kene de istidatlı balaçıqlarnı bekleymiz. Ebet, aynı şimdi böyle balaçıqlar çıqacaq. Şimdi keliñiz, yırlardan oyunlarımızğa keçeyik, yani böyle tevsiyemiz bar. Elbette ki, şimdi, sayğılı seyircilerimiz, aynı Canlı ses yarışınıñ iştirakçileri, daa doğrusı, parlaq finalistleri çıqışta bulunacaqlar. O, kimler olar aceba? Keliñiz, aytayıq. Melek Abibulayeva ve Mavile Ramazanovağa da alğışlar. Qarşılaymız, dostlar! Mavile Abibulayeva ve Mavile Ramazanova da alğışlayıq. Olardan biri qızıñ ğaliba, Suleyman. Ne aytasıñ sen şo? Lö, nas qızım? Serialdaki qızıñ. Fu, baqsa çeşit türlü şeyler aytasıñ, belledim, anam otura, apayım, balalarım çapqalay Yo, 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 onda. bu serialdaki şamatalı, A, başımdan şamatalı çıqtı. qoranta. Mavile E. Ramazanova, ebet. A. Biz ise kel yahşısı sponsorlarımız aqqında aytayıq. Elbette, sponsorlarımızsız de iş olmaz. Baş sponsorımız, İsmail Gasprinskiy adına Avrasiya inkişaf institutı. Milliy muvafaqiyet ve ğalibiyetniñ yolu ilim, medeniyet ve ticaret birleştigi noqtada başlar. İşte, tedbirimizniñ ğayesi budır. Daa bir sponsorımız, Alet şirketi. Olar em professionallar, em de ev ustaları içün hızlı ve bedava teslimat ile 20 binden ziyade el inşaatı, elektrik el aletleri ve iş qıyafetleri. Alet, qurucılıq ve tamir içün er şey. Olarğa da alğışlayıq. Sağ oluñız ve devam etemiz. Kene de Canlı ses yarışı aqqında da bir qaç söz aytayıq. Şimdi çıqacaq artist aqqında ne aytayıq? Canlı ses 2018 yarışnıñ ğalibi, cemaat, kim eken o? Ve kim eken? Bu, elbette ki, Asiye Abhairova. Qarşılaymız! Qarşıdan fener kelir, Aqlıma neler kelir. Qarşıdan fener kelir, Aqlıma neler kelir. Daa yaşım küçücüktir, Başıma neler kelir. Daa yaşım küçücüktir, Başıma neler kelir. Suv aqar kum tübünden, İçilmez köpüginden. Suv aqar kum tübünden, İçilmez köpüginden. Dünya tolu dülber olsa, Vazgeçmem sevdigimden. Dünya tolu dülber olsa, Vazgeçmem sevdigimden. Ah, şu közler yaqtı meni, Bir körüşte sevdim seni. Şu közler yaqtı meni, Bir körüşte sevdim seni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Kel yanımda dur, melegim, Ateşler yaqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Kel yanımda dur, melegim, Ateşler yaqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Kel yanımda dur, melegim, Ateşler yaqma meni. Asiye Abhairova, Canlı ses 2018 senesiniñ ğalibi. Aferin! Buyurıñız. İşte mına böyle yıldızçıqlarnı canlı ses yarışı doğa. Biz ise devam etemiz. Elbette ki, aslında aytalar ki, bala kim olacağı endi balalıqtan belli ve bu atalar sözü kerçek olğanını bizim nevbetteki iştirakçımız tamam isbatlacaq. Doğru. Onıñ karyerası balalıqtan başladı ve ale daa devam etmekte, em de eñ yüksek seviyede. Kim aqqında aytamız biz? Nasıl Elbette ki, tüşünesiñiz? evet, nasıl tüşünesiz? Kim, kim aqqında aytamız? Safiye Denişayeva da olacaq, aslında o da Evet. kelişe bu sözlerge, lâkin biz Arsen Bekirov aqqında aytamız. Keliñiz, Arsen Bekirovnı gürdeli alğışlarnen qarşılayıq. Arsen bey, sizge söz. Pek sevdim bir vaqıt men seni, Sağınıp kene de çekişem. Abdırap uyanam yoq kelmem, Eşitsem de seniñ sesini, Eşitsem de seniñ sesini. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümüdim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümüdim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Sağınam sen bilmesen yarem, Kestiler qaç kere yolumnı. O yıllar keçse de iç külmem, Ya tilde kim añlar alını, Ya tilde kim añlar alını. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümütim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümütim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Sözleri bugün de aqlımda, Sevdim dem sarıldı boynuma, İnandım, inandım daima, Yaralar qaldırdın canımda, Yaralar qaldırdın canımda. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümütim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Daldım men sardığan tüşünce, Baq qalbim qaranlıq içinde, Ümütim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Ümütim hayallar bu gece, Kül oldı qırılğan gönlümde. Arsen Bekirov! Kül oldım yırı ile. Arsen Bekirovqa daa bir kere alqışlasaq, devam olur. Buyurıñız, Arsen bey. Olur, olur, bal kibi olur. Hey, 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 hey! Kim söyledi olmaz böyle? Yeter ki, yeter ki canım, Bir yarıq ber közlerime, Keçmişini iç tüşünme. Kim söyledi olmaz böyle? Yeter ki. Yeter ki canım, bir yarıq ber közlerime, Keçmişini iç tüşünme. Olur, olur, bal kibi olur, Qalplerimiz yollar bulur. Olur, olur, bal kibi olur, Aqan suvlar suvlarğa turur. Beraber! Bir düşün sen, tüşün kene, Neler olmaz bu alemde. Bin dereden suv ketirme, Sen yanıma kel gizliyle. Bir düşün sen, düşün kene, Neler olmaz bu alemde. Bin dereden suv ketirme, Sen yanıma kel gizliyle. Hey! Olur olur, bal kibi olur, Kalplerimiz yollar bulur. Olur olur, bal kibi olur, Akan sular sularğa durur. Olur olur, bal kibi olur, Kalplerimiz yollar bulur. Olur olur, bal kibi olur, Akan sular sularda durur. Olur, bal kibi olur, Kalplerimiz yollar bulur. Olur olur, bal kibi olur, Akan sular sularda durur. Akan sular sularda durur. Akan sular sularda durur. Arsen Bekirov bugün bizlernen beraber. Sağ oluñız, teşekkürlerimizni bildiremiz. İşte, devam etemiz. Sevilâ, şimdi sanıñ artında turam da, bilesiñ ne tüşündim? Ne? Yahşı da, yavaş-yavaş kontsertler de bermege mümkün. Kerçekten de öyle, çünki halqımız, körem ki, kontsertlerni ve tedbirlerni ğayet sağındı. Ondan da ğayrı, evde oturmaqtan ve dohturlarğa barmaqtan da biz pek bezdik. Ebet, işte ekimlerge barmaq yerine, yahşısı ekimlerniñ güzel sesini ve güzel yırlamaqlarını, yırlağanlarını diñlemektir. Ve kim bizge yardımcı olur? Elbette ki, kelecek böyle olacaq dohtur, olacaq ekim, o, aytqanına köre, böyle yürek ekimi olacaq, kardiolog, amma şimdi o, güzel böyle bir yırcılıqnı elde ete ve acayip sesniñ saibi Aliye Bekirovanı bu sanağa davet etemiz. Aliye Bekirovağa da alğışlar. Aliye hanım, sizge söz, buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Seniñ içün bu çeçekler. Sağ oluñız. Aliye Bekirova ve onıñ şeñ haytarması. Sağ ol, Aliye. Biz ise kontsert programmamıznı devam etemiz, sayğılı seyirciler. Suleyman. Buradayım, Sen niye buradayım men. basmadın? İşte sponsorlarımıznıñ da vaqıtı keldi. Keliñiz olarğa da vaqtımıznı ayırayıq. Sponsorlarımız, Vikra pencere zavodı, maden plastik ve alüminiy konstruktsiyalar satılışı ve quraştırılması, öz istisalı ticaret vekâletlikler ağınıñ inkişafı. Bütün bular işançlı ortaq olmasına imkân bere. Vikra pencere zavodı, ayatnıñ yañı keyfiyetidir. Ve daa bir sponsorımız, Hanum güzellik studiyası. Dülber qadınnıñ sadıq mütefikiridir. Er kün dülber olmağa isteseñiz, siz mıtlaqa Aqmescitteki yañı Hanum studiyasına buyurıñız. Ve alğışlayıq olarğa, sponsorlarımızğa, maşallah, aslında olar olmasa edi, bugünki merasimimiz de başqaca keçer edi. İşte, devam etemiz. Şiir. Sevgi, dünya kibi uzaq ve sıñırsız. Bizni bahtlı etti büyük bu sevgimiz. Yıldızlarda aks oluna nurlı yüzler, Deñizlerge beñzey sevgi tolu közler. Bu acayip ve dülber sözlerniñ müellifi Aşıq Ömer olmaq kerek edi, amma yoq, dostlar, bu sözlerniñ müellifi Asan bey Hayredinov. Ve, sayılı dostlar, şimdi bu sanağa, mence, eñ romantik bir yırcımız çıqacaq. Keliñiz, gürdeli alğışlarnen Asan beyni qarşılayıq. Asan Hayredinov bugün bizlernen beraber. Asan bey, buyurıñız. Sıcaqtan alevlenir bu soñsuz sevgi, Yüregimni sarıp alır elleriñ. Sensiz yañğız bu qalbim, Künlerim sensiz qara, Sensiz tar olur ep bu dünya maña. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Semalarğa yazdım seniñ dülber adıñnı, Baqışıña esir qaldı göñülim. Sensiz yañğız bu qalbim, Künlerim sensiz qara, Sensiz tar olur ep bu dünya maña. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Sevda yolumız aydın ve soñsuz, Baht qarşılar bizni bu yollar boyunda. Sevda yolumız aydın ve soñsuz, Sen bir danem, sen menim yarimsiñ. Seniñ. Asan Hayredinov! Sağ ol, dostum. Biz ise devam etemiz. Şimdi çıqacaq artist aqqında aslında ne aytmaq mümkün? O, em vatansever, em de vatanperver bir qız. Ondan da ğayrı, o, pek istidatlı yırcı ve pek istidatlı ocadır. O, em Canlı ses yarışınıñ iştirakçısı, em de Canlı ses yarışınıñ ğalibi. O, em Safiye, em de Denişayeva. İşte, cemaat, Safiye Denişayevanı qabul etemiz alğışlar ile. Safiye hanum, sizni bu yerde bekleymiz. Qarşılaymız! Yüregim yandım, tek sevgilim sen, İç kimse böyle sevemedim ben. Yüregim yandım, tek sevgilim sen, İç kimse böyle sevemedim ben. Yazgılım odunum, sensizim öksüzüm, Acılara alıştım istemege. Yalnızız işkence, ayrılıqlar sürü, Geliyorum men gide hasretinle. Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Niçin ağlattın demlemedim ki, Sen benim tilimden ağlamadın ki. Niçin ağlattın demlemedim ki, Sen benim tilimden ağlamadın ki. Aşqını boynuma, derdini qoynuma, Dolayım dertlikten gitmedin mi? Yalnızız işkence, yollarım yastırı, Geliyorum men gide hasretinle. Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Bıktım yanmaqta, sensiz qalmaqta, Söyle canım yoqmı seniñ qorquñ Allahtan? Safiye Denişayeva, sesine sağlıq. Biz ise adet üzre devam etemiz. Ve mına şunda, Sevilâ, saña bir sual peyda oldı. Aslında, mektepte oquğanda matematika dersini seve ediñmi? Nasıl aytayım? Nasıl aytayım? Mına cemaat ögünde doğru ayt. Ne aytayıq? Yoq. Sevmey ediñ? Aha, öyle olsa, sade bir sual bersem, bir şey olmaz, menim fikirimce. Amma baq, saymağa bilesiñ asıl? Biledirsiñ. Ayt, sayacam. Baq, mına, kemane, truba ve saksofonğa akkordeon qoşsaq, ne olur? Mence, bir güzel çalğı taqımı olur. Añlayım, amma baq, esap dersinde doğrulıq kerek, em de eñ müim şey, qana, tolu cevap kerek bizge. Demek, bu dört aletni qoşsaq, güzel bir nesil çalğı taqımı olur. Doğru. Otur. Beş. Nesil çalğı taqımı bugün bizlernen beraber. Yigitler, buyurıñız. Nesil çalğı taqımı. Sağ olun. Biz ise devam etemiz ve kene de sponsorlarımız aqqında endi aytmaq vaqtı keldi ve olarğa büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Evet, büyük zevq ile bunı yapamız. Team Aero aero dizayn studiyası, tedbir ve bayramlarnıñ tertibatı ve dizayn boyunca hızmetlerniñ episini taqdim ete. Team Aero bayramlarımıznıñ müitini yaratamız. Qırım Maden şirketi, Qırımda maden prokatınıñ lideridir. Şirket filialları Qırımnıñ er angi köşesinde maden sımarlamaq imkânını bere. Keliñiz, olarnı alğışlayıq, sayğılı dostlar! Ve devam etemiz. Sesi temiz ve dülber olğan yırcı problemsiz iqtisatçı, yani ekonomist ola bilir. Doğrumı? Doğru. İqtisatçı ise eger istidatı olmasa, mence, yırcı olmaz. Bu da doğru, Sevilâ, amma bizim nevbetteki musafirimiz tasil boyunca tamam iqtisatiyatçı ve o problemsiz yırcı oldı. Ne içün? Çünki onıñ em sesi, em de yırlamaq istegi eñ yüksek seviyededir. Bugün biznen beraberlikte Fatma Ceppar, sayğılı dostlar, keliñiz onı gürdeli alğışlar ile qarşılayıq. Fatma hanum, buyurıñız. Dereler şuma-şuma, neler geldi başıma. Dereler şuma-şuma, neler geldi başıma. Daa neler kelecek, aman, bu sevdalı başıma. Daa neler kelecek, aman, bu belâlı başıma. Dere irmaqlı dere, aqma nafile yere. Dere irmaqlı dere, aqma nafile yere. Alda ket meni dere, aman, yarem olduğı yere. Alda ket meni dere, aman, yarem olduğı yere. Dereler taşsız olmaz, qızlar yaşmaqsız olmaz. Dereler taşsız olmaz, qızlar yaşmaqsız olmaz. Sevdalıq çekenlerin, aman, közleri yaşsız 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 olmaz. Çoq sağ oluñız. Fatma Cepar, alğışlar, sağ oluñız. Acayip sesniñ saibi Fatma Cepar bugün bizlernen beraber. Biz ise devam etemiz. Mıtlaq, mıtlaq, Sevilâ, 100% devam etemiz, em de nenen. Nevbetteki yırcımız aqqında ne aytmaq mümkün? Qırım onıñ Vatanı, Qırım onıñ ömüri ve Qırım onıñ işi. Asılında bu sanağa çıqacaq insan aqqında tek büyük ariflernen aytmaq mümkün. Doğru. Onıñ içün qabul etiñiz, büyük B ariften, bestekâr. Büyük Y ariften, yırcı. Büyük S ariften, Server ve büyük K ariften, Kakura! Qarşılaymız, büyük bestekâr ve Qırım ansambliniñ yolbaşçısı Server Kakura! Aman, qalayım tuvğan yerim, Ayatta dirim menim, Seniñ keniş çölleriñi candan severim. Qalayım tuvğan yerim, Ayatta dirim menim, Seniñ keniş çölleriñi candan severim. Qalayım, qalayım, göñlüm yırlay, Yüregimde yaşaysıñ sen, canım, qalay. Menim Vatanım qalaydan başlay, Yaşasın ana Vatan, yaşasın qalay. Aman, qalayım noğaylığım, bu da menim baylığım, Milletim qırımtatarı menim oldığım. Qalayım noğaylığım, bu da menim baylığım, Milletim qırımtatarı menim oldığım. Qalayım, qalay, göñlüm yırlay, Yüregimde yaşaysıñ sen, canım, qalay. Menim Vatanım qalaydan başlay, Yaşasın ana Vatan, yaşasın qalay. Aman, tatar barın babatay, Kamacı tüp Akçora, Tüp Kenegezde Qalaynıñ qomşı köyleri. Bu bizim tarihimiz, bu bizim temelimiz, Atalarımızdan qalğan tatar adları. Qalayım, qalay, ömrüm yırlay, Yüregimde yaşaysıñ sen, canım, qalay. Menim Vatanım qalaydan başlay, Yaşasın ana Vatan, yaşasın qalay. Qalayım, qalay, göñlüm yırlay, Yüregimde yaşaysıñ sen, canım, qalay. Menim Vatanım qalaydan başlay, Yaşasın ana Vatan, yaşasın qalay. Yaşasın ana Vatan, yaşasın qalay. Ve büyük A ariften alğışlar! Server ağa Kakura, sağ oluñız! Bilesiñmi, Suleyman, şimdi bu sanağa çıqacaq yırcımız bala olğanda pek istidatlı edi. Amma o şimdi büyüdi ve onen beraberlikte onıñ istidatı de östi. Ebet, eminmiz, Qırım adamızda onı bilmegen adam yoq. Eger de arañızda onı bilmegen adam tapılsa, ayıp, ayıp, cemaat! Kim aqqında aytamız? Kim bile? Kim, kim, kim? Anda men eşittim. Men de eşittim. Doğru! Aferin! Elina Sosnovskaya, elbette, doğru. A, Üsniye oca ayttı, bahşış Üsniye ocağa. Ebet, Elina Sosnovskayağa söz. Alğışlar ve qarşılaymız. Ellerim elime, zelzele menim esimde, Bu feza aylana, sen kelsen menim yanıma. Yana-yana söne, bu ateş yaşay qalbimde, Hoş ola göñlüme, közleriñ baqsa közüme. Sen kelsen yanıma, ne ola endi canıma? Er aytqan menim sözüm, saylağan yolum ketire tek saña. Keldiñ amma sen dünyama, közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, canım emanettir saña. Keldiñ amma sen dünyama, közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, canım emanettir saña. Ellerim eliñde, inandım aytqan sözüñe. Eñ tatlı ümüdim, bu meni körgen közleriñ. Köklerde yıldızlar, eñ büyük aydın arzular. Hoş ola canıma, sen kelsen menim yanıma. Sen kelsen yanıma, ne ola endi canıma? Er aytqan menim sözüm, saylağan yolum ketire tek saña. Keldiñ amma sen dünyama, közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, canım emanettir saña. Keldiñ amma sen dünyama, közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, canım emanettir saña. Keldiñ amma sen dünyama, Sen feleksiñ, bir danemsiñ. Keldiñ amma sen dünyama, Közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, Canım emanettir saña. Keldiñ amma sen dünyama, Közleriñde ateş yana. Sen feleksiñ, bir danemsiñ, Canım emanettir saña. Elina Sosnovskaya! Alğışlar! Sağ oluñız! Kontsertimiz devam ete ve, sayğılı seyircilerimiz, şunı aytmaq ister edik ki, kontsert devamında sizlerni daa çoqtan-çoq parlaq artistlerimiz beklemekte. Ebet, er şey tek başlana, aslında, eñ meraqlısı da ögde. Baş sponsorımız, İsmail Gasprinskiy adına Avrasiya inkişaf institutı. Milliy muvafaqiyet ve ğalibiyetniñ yolu ilim, medeniyet ve ticaret birleştigi noqtada başlar. İşte, tedbirimizniñ ğayesi budır. Alet şirketi em olar professionallar, em de ev ustaları içün hızlı ve bedava teslimat ile 20 biñden ziyade el inşaatı ve elektrikli el aletleri ve iş qıyafetleri. Alet, qurucılıq ve tamir içün er şey tapıla. Alğışlar ve maşşala olarğa. Biz ise devam etemiz. Şimdi sanağa çıqacaq hanım aqqında ne aytmaq mümkün? O, nazik ve dülber oyuncı. Bunen beraber pek istidatlı oca. Ve, Ve. ve balalarına eger de inansaq, o acayip bir ana. Ve, sayğılı dostlar, aman-aman Qırımnıñ yarısı, mence, bu ocadan oyun derslerini aldı. 100% kim aqqında aytamız? Elbette ki, Yıldızlar ansambliniñ baş rehberi Maye hanım Anafiyeva ve tamam Yıldızlar ansambli bugün bizlernen beraber. Keliñiz, olarnı da qabul eteyik. Mayye hanım Anafiyeva ve Yıldızlar ansambli! Maşalla! Güzel, güzel. Amma da dülber oyunlarımız bar, öylemi, cemaat? İşte, master-klass olaraq sayayıq bunı, yani böyle qırımtatar oyunlarımıznı oynamağa kerek. İşte, devam etemiz. Şimdi ise sanağa unikal sesniñ saibi, qırımtatar halq yırlarımıznıñ tarihını ögrenip, çet memleketlerge tanış etken yırcı çıqacaq ve söz sırası Sevilâ siziñ köyden keldi, Küçük Özenden. Aysa, Suleyman, öyle olsa tez-tez bu sananı boşatmaq kerekmiz, çünki şimdi bu sanağa yalı boylu ve sıcaq qanlı yırcı qalplerimizni issitecek. Kim? Kim? Qarşılaymız, Elvira Sarıhalil! Qarşılaymız! Meraba, Aqmescit! Merabañız! Beraber oynayıq şimdi. Sarıhalil bugün bizlernen beraber. Teşekkürlerimizni bildiremiz. Sağ oluñız. Ve kel, Sevilâ, tekaran sponsorlarımıznı da hatırlayıq. Bir qaç söz olar da aqqında aytıp bereyik. Bizim sponsorlarımız, Vikra pencere zavodı, maden plastik ve alüminiy konstruktsiyalar satılışı ve quraştırılması, öz istisalı ticaret vekâletlikler ağınıñ inkişafı. Bütün bular işançlı ortaq olmasına imkân bere. Vikra pencere zavodı, ayatnıñ yañı keyfiyetidir. Ve daa bir sponsorımız, Hanum güzellik studiyası. Dülber qadınnıñ sadıq mütefikiridir. Er kün dülber olmağa isteseñiz, o zaman Aqmescitteki yañı Hanum studiyasına buyurıñız. Devam etemiz. Ladies and gentlemans, I am very happy to invite here our next singers. Sayğılı hanım ve bey efendiler, nevbetteki yırcılarımıznı davet etmege pek memnünmiz. First guest is a great singer. Birinci musafirimiz, belli yırcı. Second guest is a very popular rap performer. Ekinci musafirimiz ise belli rep yırcısı. Please welcome incredible Mariah Carey and amazing 50 Cent! Qarşılaymız tekrarlanmaz Riana Tarkova ve Cam Din, sayğılı dostlar! Ey, ey, selâm aleyküm er keske! When I come to the party, you are against the wall My type of music's playing, it's hard to get my self-control And I know you are watching me, ready to watch all night Even though I seem I don't care, you are the only one in my sight Salonğa kirem ve seni körem Qaçmaycaqsıñ sen menim qalbimden Tamam, tamam, bugün bayram Yavaş, yavaş er kes toplana Sera, Asan, Fatma ve Seyran Ali ve Ayşe, Emine ve Aslan Ayder, Aliye, Mavile ve İslâm Er keske selâm aleyküm aytam Oyna, oyna, bugün oyna Yarın yahşı künler olur Oyna, oyna, bütün dünya Çalsın eñ yahşı ömür Oyna, oyna, oyna A-a-a-a-a-a-a Oyna, oyna, oyna A-a-a Sen qoşul maña One, two, three to the rhythm We dance all night as fast as a river Lost to an ocean of my emotions I've never felt so right I'm blooming like a flower The color is so bright Melting in precious hours Yeah, you are the only one in my sight Keyf, keyf, keyfimiz yahşı Oyunlar sıcaq, oyna biznen Keyf, keyf, keyfimiz yahşı Bugün şeñlenemiz biz siznen Keyf, keyf, keyfimiz yahşı Oyunlar sıcaq, oyna biznen Keyf, keyf, keyfimiz yahşı Bugün şeñlenemiz biz siznen Oyna, oyna, bugün oyna Yarın yahşı künler olur Oyna, oyna, bütün dünya Çalsın eñ yahşı ömür Oyna, oyna, oyna A-a-a-a-a-a-a Oyna, oyna, oyna A-a-a Sen qoşul maña Oyna, oyna, oyna Beraber Oyna, oyna, oyna Oyna, oyna, oyna Oyna, oyna, oyna A-a-a Sen qoşul maña Ey! Er kes Oyna, oyna, bugün oyna Yarın yahşı künler olur Oyna, oyna, bütün dünya Çalsın eñ yahşı ömür Oyna, oyna, oyna A-a-a-a-a-a-a Oyna, oyna, oyna A-a-a Sen qoşul maña Oyna, oyna, oyna Beraber Oyna, oyna, oyna Daa bir sefer Oyna, oyna, oyna Oyna, oyna, oyna A-a-a Sen qoşul maña Çoq sağ oluñ Çoq sağ oluñız Riana Tarkova ve Cam Din. Thank you, thank you. Okay, yes, yes, yes. Devam etemiz ve Suleyman saña sualim. Seniñ. Eñ böyle bir büyük arzuñ barmı ve o nasıl? Bar, Sevilâ, bilesiñmi, bar. Ne isteyim? Bütün dünyanı kezip çıqmağa isteyim. Soñ, kerçekleşemi arzuñ? Eh, yazıq ki, daa yoq. Amma kederlenme, sen daa pek yaşsıñ, daa er şey ögde. Sağ ol. Amma seniñ yerinde, mına, meselâ, seniñ arzunı bizim nevbetteki yırcımız tolusınen kerçekleştire. O, aman-aman bütün dünyanı endi kezip çıqtı. Kim o? Ne demek, bütün dünyanı kezip çıqtı? O, Marlen Settarov ve anda sana artında endi öz nevbetini bekley. Aydı, köz tiymesin oña, maşşala aytamız ve devam etemiz. Aslında yahşısı, mına, dünyanı kezip çıqmaq ve ana Vatanğa qaytmaqtır. Tamam bunı Marlen bey er daim yapmaqta. Keliñiz şimdi, sayılı dostlar, Marlenni bek böyle davet eteyik, gürdeli alğışlarnen onı qarşılayıq. Marlen Settarov! Selâm aleykum! İşitmeyim! Hop! İşitmeyim! Hey, hey! Hop, hey! Aqşam meydanda keçtiñ, yanımda yaqtı baqışıñ, esim ketti. Çaptım, artıñdan oldım, artıq men deli, divane solıp kettim. Ey, közleriñ deñiz bu, Ağladım men, senden yardım, Seni sarsam belinden, Ne içün sen qaçtıñ menden? Mavı közlüm, Rast kelsek bir yolda sennen, Añla özüñ. Men endi qaytmam sözümden, Mavı közlüm, Ne yerde saqlandıñ menden? Saña sözüm, Sen bahtlı olacañ mennen. Yelken açarım quşday, uçarım kökte, Yıldızlar yoldaş olur. Ey, mavı közlü, seni taparım, Seniñ yüregiñ sevgi tolur. Ey, közleriñ deñiz bu, Aqbatım men senden yardım, Seni sarsam belinden, Ne içün sen qaçtıñ menden? Mavı közlüm, Rast kelsek bir yolda sennen, Añla. Çoq-çoq sağ oluñız! Marlen Settarov! Marlen, Marlen, atta yağmur da yağdı. Em yağmur, em küneş. Marlen Settarov ve yağmur sanada. Ne de olsa, halqımıznı iç bir şey keyfimizni bozamaz, eminim. Devam etemiz. Mına, Sevilâ, nasıl dep tüşünesiñ, adam birden pop, rok, caz ve folklornen oğraşa bilemi? Mence, yoq, çünki er şeyni birleştirmek qıyındır, ğaliba. Ebet, kerçek desem, men de aynı fikirde edim, amma nevbetteki artistimiznen tanış olmağance. Kim ekeni o, bilesiñmi? Bilem. Aslında o artist, pek istidatlı. Men onı, hususan men onı pek sevem. O, Aysel Baliç. Aysel Baliçni qarşılaymız bu yerde. Buyurıñız, Aysel hanım. Şu yaltadan taş yükledim, Kemim tolmadı. Şu maaleden bir yar sevdim, O da menim olmadı. Şu yaltadan taş yükledim, Kemim tolmadı. Şu maaleden bir yar sevdim, O da menim olmadı. El gel, el aman, alayım seni. El gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise sarayım seni. Eger qısmet olur da ise sarayım seni. Şu Yaltadan bir yüzük aldım, Elmastır taşı. Şu maaleden bir yar sevdim, 18 yaşım. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise sarayım seni. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñ. Aysel Baliç. Sağ oluñ, Aysel hanım. Sayğılı dostlar, işte yağmurğa baqmadan kontsertimiz devam ete. Ebet, Ve ve- biznen olğanıñız içün teşekkürler. Ebet. Ve sponsorlarımız da aqqında bir qaç söz qoşayıq. Sevilâ, yazıq ki, sponsorlarımız arasında bir, bir de bir şemsiye zavodı yoq. Amma Amma başqaları bar, em de Team Aero. olarğa teşekkürlerimizni bildiremiz. Team Aero, Aero dizayn studiyası, tedbir ve bayramlarnıñ tertibatı ve dizayn boyunca hızmetleriniñ episini taqdim ete. Team Aero bayramlarıñıznıñ müitini yaratamız. Qırım maden şirketi, Qırımda maden prokatınıñ lideridir. Şirket filialları Qırımnıñ er angi köşesine maden sımarlamaq imkânını bere. İşte böyle, devam etemiz. Ve sayğılı dostlar, ve Suleyman, mına aytalar ki, aslında evel-ezelde eger qorantadan birisi artist olmağa istese, onı evelleri yaramay baqa ediler. Bilesiñmi? Ebet, bilem, amma eminim, şimdi de öyle qorantalar bar. Az, amma bar. Şimdi episi biznesnen oğraşa. E, endi tasavvur et, eger babanıñ bir qızı olsa, o da oyuncı olmağa istese, ne olur? Tasavvur etip olamayım, Sevilâ. Ya eger ailede eki qız olsa ve ekisi de oyuncı olmağa istese? Amma da sualler beresiñ, men imtian beremmi şimdi, ne? Baq, er şey yahşı ola, çünki nevbetteki oyuncılarımız bu stereotipni bütünley yoq ettiler. Qabul etiñiz, sayğılı dostlar, Ayşe ve Mayre Ablayevalar. Buyurıñız, qızlar, bu alğışlar siz içün. Ayşe ve Mayre Ablayevalar. Alğışlar, cemaat! Devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz. Asılında, nevbetteki bu sanağa çıqacaq artistimiz aqqında saatlernen aytmaq mümkün, çünki o pek istidatlı. Ebet, lâkin işte yağmur sebepten sözlerimizni qısqartayıq. Aslında o aqqında kerçek, doğru dediñ, saatlerce, aftalarca laf etmege mümkün. Bizim fikirimizce, eki söz aytsaq yeterli olur. Nasıl eki söz? Afize Kassara! Qarşılaymız! Hayırlı aqşamlar olsun! Epiñizi qarşılayım, hayırlayım ve bu bayramğa hoş keldiñiz! Yağmur bize bir şey degil, yağmur bizler içün berekettir, sayğılı cemaat! Maşallah halqımıza, maşallah! Bir dalda eki kiraz, Biri al, biri beyaz. Yaradan qurban olaydım, Şu dülberni maña yaz. Yaradan qurban olaydım, Şu dülberni maña yaz. Ah olmazmı, vah olmazmı, Eki bayram bir olmazmı? Dülberlerniñ arasında Sabahlar tez olmazmı? Dülberlerniñ arasında Sabahlar tez olmazmı? Ah öleydim, vah öleydim, Bu künlerni körmegeydim. Esmer yarem quçağında Sabahlar tez olmazmı? Esmer yarem quçağında Sabahlar tez olmazmı? Eşiñize çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Allah halqımızdan razı olsun. Sağ olun. Afize Kasara, işte aqiqiy artist aynı böyle olmaq kerek. Alğışlar, sayğılı Alğışlar, dostlar. menim Aferin. fikirimce, böyle daa da yahşıca oldı. Afize Kasara bugün biznen beraber. Nevbetteki yırcımız ise onı Poloniya, Romaniya, Türkiye, Özbekistan ve diger memleketlerde pek yahşı bileler. Amma Qırım yarımadasında onı em yahşı bileler, em de seveler. Kim eken o? Asiye Sale! Qarşılaymız, Buyurıñız! dostlar! Budır menim ümüdim, Budır menim büyük istegim. Voyaj, voyaj, seni bekledim. Yel meni alıp kete, El tutıp maña yol köstere. Voyaj, voyaj, saña ketire, Yollar ümüt bere. Er şey elimde, Emelim bar nefeste. Voyaj, voyaj, Melem oldıñ yüregime. Voyaj, Bahtlı olam tek seniñle. Voyaj, voyaj, Saña kelem hayalımda. Voyaj. Asiye hanum Sale. İşte, yırnıñ böyle yañı variantı. Aferin! Biz ise devam Asiye etemiz. hanımnı bir yerge cibermeymiz. E, Söz mında sırası, mında qalasıñız. qalasıñız. Nevbetteki artistimizni bu yerge davet etemiz, lâkin ondan evel bir qaç söz aytmaq ister edik. Mına, dostlar, soñki vaqıtları super qaramanlar aqqında çoqtan-çoq filmler peyda ola. Er kes olarnı, elbette ki, sevip seyir ete, baqa, amma super qaramanlar kerçek yaşayışta nenen oğraşalar eken, keliñiz hatırlayıq. Elbet, mına misal olaraq, Spaydermen sade foto ustası edi, er yerde fotoapparatnen yüre edi, ğaliba. Ebet, ya da Supermen, mına misal olaraq, o ise adiy bir jurnalist, er yerde qalem ve defternen keze edi. Ve Nightman de bar, o ise böyle boş vaqıtta saksofon çala edi ve halqımıznıñ de öz super qaramanı bar, o ise akkordeon çala. Nariman Baliç bugün biznen beraber. Nariman ağa, sizge söz, buyurıñız. Sanki dolu ay kibi yar oldun ayatıma, Serin bir ruzgâr kibi esip keçtiñ yanımdan. Sevdalandı yüregim, canlar qoştıñ canıma, Sarıp aldıñ aqlımnı, vazgeçtim bu dünyadan. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Geceler bitmez oldu, ağarmaz oldu tañlar, Kündüzüm gece oldu, qalbimni kimler añlar? Göñlüm sevda oldu, canım adıñı añar, Bu yalancı alemde sevdanı kimler añlar? Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Quşlar avada, yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda seni men izlerim. Asiye Sale ve Nariman Boliç, Asiye hanımğa ayrı teşekkürler. Sağ oluñız. Bu yerde alğışlar da lâyıq, cemaat, buyurıñız. Nariman Boliç! Sağ oluñız. Akkordeon qıralı aytsaq yañlışmaq. Mına küneş de çıqtı. Vau, güzel, tamam közlerimizge fenerler de tüşti. Ve sponsorlarımız aqqında da aytmaq vaqtı keldi. Ebet, buyuramız. Vikra pencere zavodı, maden plastik ve alüminiy konstruktsiyalar satılışı ve quraştırılması, öz istisalı ticaret vekâletlikler ağınıñ inkişafı, bütün bular işançlı ortaq olmasına imkân bere. Vikra pencere zavodı, ayatnıñ yañı keyfiyetidir. Hanum güzellik studiyası, dülber qadınnıñ sadıq mütefikiridir. Er kün dülber olmağa isteseñiz, Aqmescit şeerinde yerleşken yañı Hanum studiyasına buyurıñız. Keliñiz, daa bir kere sponsorlarımıznı alğışlarımıznı bağışlayıq ve ondan soñ devam eterik. Elbette ki, şimdi kene de sanağa endi bu sanada olğan bir artistimiz çıqacaq, lâkin o, yañğız çıqmaycaq, o, daima talebelerinen bu sananı yaraştıra. Kim aqqında aytamız? Elbette ki, Maye hanım Anafiyeva aqqında ve Yıldızlar ansambli! Alğışlar! Mayye Anafiyeva ve Yıldızlar ansambli. Sevilâ, bir sualim bar saña, sen rep sevesiñmi? Rep, kimerde diñleyim, yani. Kel şimdi öyle bir improvizatsiya yapayıq ve öyle etip nevbetteki yıldızlarımıznı davet eteyik, a? Eger meni tiymeseñ, improvizatsiyağa azırım. Yoq, ne içün bu aqta sorayım, şimdi sananıñ artında bir qaç satır, böyle repten bir qaç satır uydurdım, şimdi oquycam, repni oquylar da. Soñ? Doğrumı? Ondan soñ, merasim bitken soñ, belki de olarğa satarıq. Sen, ğaliba, biznes-forumğa barıp keldiñ. Ya, ebet. Demek, rep, cemaat, belki de alğışlarsıñ. Men alğışlayım, e, yahşı, Bitboks tırışacam. yaparsıñ, bitboks, bilesiñ? Yoq. Demek, cemaat, rep. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, böyle vaqia olıp keçken. Diñlemek istegenler sırağa tursın, diñlemek istemegenler tursın, çıqsın. Ha? O, maşallah! Round, Sevilâ! Men ise şunı aytayım, eger böyle diñlemege ve sırağa turmağa istegenler mıtlaqa tura bileler, çünki bu sanağa şimdi Seyran 762 ve. Ve Camdin çıqacaqlar! Qarşılaymız! Selâm aleyküm, dostlar! Keyfiñiz nasıl? Azırsıñızmı? Hey! Bugün şeñ quvanç, bu aqşam sanki ilâc, Eger keyfiñ olmasa da, bu saña yañı işanç. Oyna biznen beraber, yırla biznen beraber, Sen oturma, çıq bizge ve salla, sallanır bu yer. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, Meraba, yañı şou başlandı. Çıq endi, kendini köster, Baş qaraman kibi ol, ses ver, ses ver, O da olsa cek hoş, Baq sen canıñı buna qoş, Fayda olmasa işler boş, Sağlam ol, tek olma sarhoş. Er kes, er kes, sallana bugün er kes, Bitmez, bitmez, rep oyun bugün bitmez. Er kes, er kes, sallana bugün er kes, Bitmez, bitmez, rep oyun bugün bitmez. Er kes, er kes. Er kes, er kes. Er kes, er kes. Er kes, er kes. Devam, devam. Bugün yahşı alıp barıcı, Raatlanamız biz soñunace. Mında güzel adamlar toplaştı, Kim oyuncı, kim çalğıcı. Bugün yahşı alıp barıcı, Raatlanamız biz soñunace. Mında güzel adamlar toplaştı, Bizimkiler mında yoq yabancı. Bar bit, bar söz, lâkin yoq dost. Eller avaya sen ve er dost. Bunı diñlep yap repost. Uh, sen rep oyunda gezme çıplaq, başıñ hayda. Bugün toyda, yarın yolda, tek diqqat ile ayda, ayda. Er kes, er kes, sallana bugün er kes. Bitmez, bitmez. Rep oyun bugün bitmez, er kes, er kes, Sallana bugün er kes, bitmez, bitmez, Rep oyun bugün bitmez, er kes, er kes, Sallana bugün er kes, bitmez, bitmez, Rep oyun bugün bitmez, er kes, er kes, Sallana bugün er kes, bitmez, bitmez, Rep oyun bugün bitmez. Hey, hey! Her kes, hey, hey! Her kes, her kes! Sallana bugün er kes! Her kes, her kes! Sallana bugün er kes! Çoq sağ oluñız, dostlar! Maşallah, dostlar! Çoq sağ oluñız! Mına böyle beraberlikte olayıq er vaqıt ve er zaman! Mahsus sizler içün! Çoq sağ oluñız! Seyran 762 ve Camdin! Ve Sağ olar oluñız, aytqanı yigitler! kibi, daima beraberlikte olayıq, sayğılı dostlar, ve bugün biz beraberlikte ve beraberlikte kontsert programmamıznı devam etemiz. Elbet, ve daa bir sual peyda oldı saña, mahsus saña. Sevilâ, nasıl tüşünesiñ, tepping ne demek? Piling. Yoq. Yoq, tepping, tepping deyim. Böyle bir spa salonda olğan bir şey, ğaliba, yoq? Yoq, mına er kes eşitti endi, tepping deyim. Bilesiñmi? Añladım. O, böyle bir gitara ile bağlı bir şey, ğaliba. Gitara tellerinen. Ebet, yaqın, yaqın, amma ne yapalar olarnen? Üstünden yavaşçıqtan uralar işte. Ebet. Bilem endi. Ebet. Ya kim çıqacaq şimdi bilesiñmi? Ebet, eger gitara sözü yürsetilse, kim çıqa bizde? Halqımıznıñ belli çalğıcısı ve kerçekten de endi men bellesem Qırım yarımadası bu insannı pek sağındı. O, aman-aman dünyanıñ er bir köşesinde çıqışta bulundı. Ve onı çoq yerlerde bileler. Ebet, biz de onı bilemiz birinci olaraq, em de pek ğururlanamız bu insannen. Büyük zevq ile onı bu yerge davet etmege ister edik. Birinciden, Enver bey İzmaylov! Alğışlar, dostlar! İşte, şimdi, tezden Enver ağa bu sananı qızdıracaq, qalplerimizni qızdıracaq ve acayip bir çıqışnı bağışlacaq. Lâkin ondan evel, sponsorlar! Büyük zevq ile. Demek, cemaat, baş sponsorımız, İsmail Gasprinskiy adına Avrasiya inkişaf institutı, milliy muvafaqiyet ve ğalibiyetniñ yolu, ilim, medeniyet ve ticaret birleştiginiñ noqtada başlar. İşte, tedbirimizniñ ğayesi budır. Ondan da ğayrı Alet şirketi, olar ğayet professionaller, em de ev ustaları içün hızlı ve bedava Teslimat ile 20 binden ziyade el inşaatı ve elektrikli el aletlerini taqdim eteler. Alet, qurucılıq ve tamir içün er şey. Aslında alğışlağanlarğa maşalla, bizim sponsorlarımızğa da sağ oluñız aytmağa ister edik, em de endi ayttıq. E, ve evelden vade etkenimiz kibi, belli ustamız sanada. Alğışlaymız, alğışlaymız! Enver İzmaylov ve Rustem Bari! Alğışlar, dostlar! Aferin, çoq sağ oluñız! Kerçekten de biz Enver ağamıznı pek sağınğanmız. İç bir avağa baqmadan, iç bir şeyge baqmadan Enver ağa keldi, kontsertimizni yaraştırdı. Daa bir kere alğışlar! Enver İzmaylov! İşte, ürmetli musafirler, er bir kontsertniñ bitmek hususiyeti bar. Yazıq ki, bugünki merasimimiz de istisna degil, lâkin sağlıqlaşmazdan evel daa eki acayip insannı bu yerge davet etmege ister edik. Asan Hayredinov ve Seyran 762 ni bu yerge Ve, davet etemiz. elbette ki, bu kontsertte iştirak etken episi artistlerimizni bu sanağa davet etemiz. Keliñiz, olarnı alğışlarnen, sayğılı dostlar, qarşılayıq. Qırımnıñ yüreginden ses kelir kene de, Biz mındamız demek, bazıları istemese de. Qara deñiz tarafı, bu menim evim, Yalı avasınen dolu, aqciger nefesim. Qaviy adımlar, areket, uzun yollar, Dualar içün mında kene açıldı qollar. Çoq yıllar küreş içinde milletim, Kim olğanımnı hatırlatır dinim ve tilim. Otuzı keçip emin oldım, er alda tek ögge, qoranta qurıp Vatanımızda. Balalar kelecegimiz, terbiye ber, Sağlam aqıllı nesil kerek er sefer. Kene bu qanun, kene de yañı kün, Kene de bugün Qırımım, bütün ömürim. Bu menim yüregim, temelim, tamırım, Menim nefesim, menim hayatım, Vatanım. El elge biz bir millet, Yeñilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni taraq tamğa. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. Maşalla! Yaşasın qırımtatar halqımız öz toprağında, Qırımda! El elge biz bir millet, Yenilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni Taraq tamğa. Er vaqıt yüregimde sen, Qırımım, men qasevetlenem, Em de bu sır degil eken, Ketişat ne olacaq, kene tüşüncem, Yol ağır olsa da qadem, Devam etecem, Yolumıznıñ temeli, adalet, Er künüm küreş kibi, areket, Kök bayrağı yaraştırır altın tamğa, Soñki künüme qadar canımda. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem. 97 62 Asan Hayredinov, Elvira Sarıhalil, Maye hanım Anafiyeva, Aysel Baliç, Asiye hanım Sale, er kesge alğışlar! Fatma Ceppar ve, elbette ki, bu acayip kontsert programmamıznıñ baş rejissörı Ayder bey Muratasilov! Çoq sağ oluñız! Ve ümüt etemiz ki, böyle merasimler ana toprağımızda çoqça olur. Ardı gür olsun! Ürmetli musafirler, sevgili seyircilerimiz, körüşkence! Sağlıqnen barıñız!